Lectio Libri Primi Samuelis. In diebus illis adduxit Anna Samuelem secum postquam ablactaverat cum vitulo trium annorum et tribus modiis farine et utre vini. Et adduxit eum ad domum domini in silo. Puer autem erat aduc infantulus, et immolaverunt vitulum, et obtulerunt puerum elim, et ait Anna, obsecrumi Domine, vivit anima tua Domine, ego sum illa mulier questeti coram te hic orans Dominum. Propuero isto oravi, et dedit mihi Dominus petitionem meam, quam postulavi eum. Ibi circo et ego commodavi eum Dominum, contis diebus quibus vivet, postulatus erit pro Domino. Et adoraverunt ibi Dominum, verbum Domini, Deo gratiam.